mañana, cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús el Rey del cielo, para siempre será consolador. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. Es el himno 492, cuán gloriosa será la mañana. Nosotros esperamos, ¿no? Realmente que Jesucristo pueda trabajar en nuestro corazón, que Él hable, a través de nosotros, para también dar este amor el cual Él nos ha dado. Solamente por Él. Él quiere transmitir su palabra y su evangelio hacia las personas, hacia todo el mundo. Como dice su palabra, ¿no? Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Yo ya estoy muerto a los deseos de la carne. Yo ya no sirvo realmente. Solamente es Jesucristo el que se manifiesta a través de nosotros. Jesucristo es el que quiere llevar el evangelio, la paz, la tranquilidad hacia todos los confines del universo y poder recibir esa salvación, la cual tenemos hoy en día, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 20. Himno número 20, ¿cuán grande es Él? Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la. corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Sí, realmente Jesucristo es grande. Realmente Él está en nuestro corazón. Él ha derramado hasta la última gota de su sangre para que nosotros recibamos la salvación. Y de esa manera podemos presentarnos ante el Padre con la sangre de Jesucristo, la cual fue derramada para darnos la salvación. Y podemos presentarnos como sus hijos, solamente por Él. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 110. Himno 110, en la cruz. Herido triste a Jesús, postréle mi dolor. Perdido errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz mi buen Jesús su sangre derramó. Por La cruz, en la cruz, oh primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Sí, por Jesucristo hemos hallado la salvación, por su sangre preciosa, la cual derramó en el Calvario. El himno dice, ¿no? En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Hasta aquí, muchas gracias. Buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Dios nuevamente, ¿no?, nos reúne para que nosotros podamos escuchar la palabra y también estemos llenos de Espíritu Santo. Amén. Cuando una persona come mucho batata, ¿no? Su estómago está lleno, ¿verdad? Después de como solo por tener mucho gas, solo gas tira, porque el estómago está lleno. Si Señor trabaja, si Señor obra en nuestro corazón, lleno de Dios estarán ustedes. Amén. Por eso puede compartir la palabra, aunque alguien le reta, entonces usted puede decir, Dios me está reñiendo así. No puede culpar, ah, fulano me ha echado la culpa, así no. Porque está lleno de Dios, está pensando. La Biblia dice que una hoja se cae, pero es por causa de Dios, dice. Pero usted así, lleno de Dios estaría, ah, Dios así me hace, Dios también así me va a bendecir, así nada más, vivirá feliz. Amén. Sí, esta hora vamos a invitar para el culto de esta mañana, el hermano René Calle va a orar para el culto de esta mañana. Sí, vamos a invitar al hermano. Buenos días, hermanos. Esta mañana oremos. Dios Padre, Señor, grande es su amor, infinita su misericordia. Por esa causa nosotros estamos acá presentes para oír su palabra por medio de sus siervos, Señor. Realmente la iglesia, su palabra, su Santo Espíritu, un gran refugio para nosotros, Señor. Hoy permita Dios este culto que los hermanos, los salvos puedan llegar, Señor. Y sobre todo las personas invitadas puedan tener el corazón dispuesto para escuchar, para recibir su palabra. Su palabra nunca ha dejado de ser, Señor. Hasta el día de hoy funciona tal y cual, Señor. Por medio de su palabra muchas personas están logrando la vida, están siendo libres del pecado, de la esclavitud, de la condenación. Padre, así es su propósito, Señor, cada día manifestándose a través de su siervo, a través de su palabra, este santo evangelio pueda entrar a sus corazones, Señor, y llenar, Señor, y rebosar sus corazones de esta gran noticia, de esta gran alegría, de este gran gozo que brinda su santo evangelio, Padre. Así también oramos, Señor, por la permanencia del pastor Andrés, su esposa, su familia, Señor, y por cada uno de los miembros, Señor, aún los líderes, guías, Señor, evangelistas, seminaristas, Padre. Encomendamos en sus manos todas las cosas y damos gracias por este día, orando en el santo nombre de su Hijo amado, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermano, muchas gracias. Así, cada domingo estamos reunidos, ¿no?, aquí, para que nosotros, escuchando la palabra, podamos avanzar por la fe. Y también ahora es tiempo de testimonio. Entonces los hermanos y hermanas cada domingo, ¿no?, deben anotarse, ¿no?, para poder testificar cómo Dios está obrando. Esta mañana vamos a invitar a la hermana Lidia Ticona, quien va a compartir su testimonio. Escuchando también el testimonio, entonces nosotros también podemos aprender y también como recibir cómo Dios trabaja. Entonces así cada domingo vamos a avanzar, escuchando testimonio, canción, todo así. Sí, pase, hermano, por favor. Buenos días, hermanos y hermanas. Me da miedo, ¿no? A veces tengo miedo, esa vergüenza tengo que bajar porque es del Satanás, ¿no? Como siempre dicen, ¿no? A veces quiero testificar, pero siempre llego atrasada, sí, pero ahora agradezco a Dios, me está permitiendo, ¿no? Por algo las cosas también pasan y allí estoy hallando la gracia, ¿no? Y bueno, voy a testificar cómo Dios trabajó, cómo yo soy, ¿no? Esta persona muy malvada soy, ¿no? Soy una persona que realmente no me gusta obedecer, no me gusta la guía. Siempre quiero manejar mi manera, pero viendo estas cosas que me pasan, yo voy dándome cuenta que solo voy a fracasar sin guía, ¿no? Pero tanto Dios me estaba ayudando, Dios estaba siempre a mi lado, yo me estaba alejándome de Él, porque el día, en este tiempo, yo ya no quería venir mucho a la iglesia, como siempre dicen, ¿no? Ya yo estaba alejándome más, así, ya estaba lejos, pero Dios estaba siempre a mi lado, pero yo me estaba alejando. Y no sé, ¿me podrían acompañar la palabra en Salmos 55, 22? Yo sentía que Dios no me va a ayudar, ¿no? Así yo pensaba, porque a mí no me gusta la guía y no me gusta, yo solamente teoría tenía en mi mente, manejaba, ah, sí, dice Dios, ah, bueno, pero yo no le aplicaba en mi vida. Pero en este tiempo, leyendo la palabra, cómo me muestra, ¿no? En Salmos 55, 22, echa sobre Jehová tu carga y te sustentará, y no dejará para siempre caído al justo así. Yo ahí, yo decía, ah, justo, claro, yo soy justo, entonces si Dios me perdona mis pecados, solamente por Él, por su gracia soy justa, por mí no hay nada, soy como un polvo, ¿no? Como un trapo inmundicia, así, ¿no? Pero Dios me ha ayudado con esta palabra, porque yo hace años, yo me alejé de mi papá de mis hijos, ya es casi 14 años, ¿no? Y entonces él lo estaba cuidando a mis hijos, entonces desde 14 años yo lo vi. Yo boto estas lágrimas, no es porque yo digo porque soy así, ¿no? Solamente por la palabra, cómo Dios me ha ayudado, ¿no? Por esta alegría que yo tengo, ¿no? Entonces, cuando fui al retiro de Cochabamba, ahí Dios ha preparado para mí, ¿no? Porque yo aquí escuchaba, pero Dios ha preparado para mí en ella, dice, ¿no? Lo que te digan, todo reciba, ¿no? Como esa mujer que ha ido delante de Jesús, ¿no? Que dijo, ¿no? Aunque los perrillos puedan con migajas, ¿no? Entonces yo ahí me sentí, porque Jesús le trató mal, ¿no? A esa mujer, ni esa mujer no se ha salido de donde estaba Jesús. Yo eso así estaba aplicando mi vida, pero Dios en ese momento yo sentía, no hay que decir no puedo. Entonces yo decía, yo no puedo, yo no puedo, así decía, porque no entraba nada la palabra en mi corazón, pero en este tiempo, yendo al retiro, ahí me ha hecho descubrir mi corazón, tan malvada había sido. Y también escuchando, Dios me ha permitido también que yo vaya también a la cárcel, ¿no? Con el evangelista a veces le acompaño, pero ahí también me sentí muy alegre y contenta porque yo recibí en mi corazón que yo había sido tan malvada. Dios ha descubierto mi corazón y cuando decía, ¿no? ¿Cuáles son el copero o el panadero? Así, yo escuchaba hace tiempo esa palabra, pero nunca le aplicaba en mi vida. No veía mi corazón, qué malvada había sido. Yo he descubierto que yo había sido la panadera, así, ¿no? Haciendo todos mis manjares, haciendo tan buena, así, ¿no? Haciendo así mi vida, ¿no? Pero eso había sido engaño del Satanás, diciendo que yo voy a estar haciendo bien, voy a ayudar, voy a tratar bien, mi corazón tan bueno que había sido, ¿no? Pero había sido engaño del Satanás, ¿no? Y ahí me he descubierto, ¿no? Y en ese tiempo, así yo estaba mi corazón, todo yo quería hacer a mi manera, yo mi fuerza, así, pero todo era fracaso, ¿no? Para que yo, Satanás, para que yo sufra, ¿no? Pero este tiempo, cuando fui a Cochabamba y pastora me dice, ah, vuelva aquí y luego va a ir a buscar a su hijo, porque en Cochabamba mi pensamiento ha venido a ir a buscar a mi hijo, porque mi hijo está ahí trabajando ya, sí, ya es militar, entonces Dios también lo permitió eso, ¿no? Y ahí, entonces yo le quería buscar, ese anhelo me vino a buscar, pero la pastora me dice, tiene que volver y luego acá vamos a tener comunión, así. Bueno, así decía, entonces yo he vuelto y entonces con la guía fui, ¿no? A Cochabamba nuevamente. Cuando la pastora se fue a Corea, yo ya no podía porque yo estaba en el kiosco y yo no podía cómo conversar también, qué decir a mi hijo, cómo le puedo expresar así. Entonces, mediante el mensaje nomás le dije, Pastora Luz, ¿cómo puedo decir a mi hijo? Por favor, me puede ayudar, así, ¿no? Usted exprese su corazón, hermana, pero aunque tú vayas o no vayas, que usted descanse y espere en Dios, así, ¿no? Yo decía, ¿cómo? Yo le apliqué, ¿no? Yo decía, ¿cómo me dice la pastora? Aunque vaya o no vaya. Ah, Dios dice, pastora dice entonces que yo crea de verdad y descanse la palabra, aunque vaya o no vaya, Dios va a trabajar. Entonces voy a ir, decía, ¿no? Entonces yo me encontré allá, de aquí Dios es el día, el primer viaje, Dios ya me lo había listado mi pasaje porque yo tenía justo el pasaje. Entonces hay un hermano que yo le prediqué en el terminal y justamente en ese mismo día también chocamos también ahí. Entonces yo le pregunté a ese hermano, hermano ahí, ¿cuánto estará el pasaje? No, me le digo, me dice 40 bolivianos, pero hermana, usted no se preocupe, me dice. Ya está cancelado tu pasaje y tu asiento, así. Yo me he asustado, yo dije, ¿cómo? Así, yo solamente, ahí quieta nomás me quedé, como hermano, no, no se preocupe, hermana, ya se lo he pagado, es de otra iglesia, ¿no? Le estuve predicando y justamente hemos chocado ahí, entonces el hermano ya me le había pagado mi pasaje y mi asiento, ya me ha mostrado el boleto, así, de verdad, cómo Dios me dio esa gracia, ¿no? Yo me sorprendí, ¿no? Yéndome hacia Cochabamba, agradeciendo a Dios, aunque yo tenga mi pasaje, como usted quiere, ¿no? Mostrar su amor hacia mí. Gracias, Señor. Así viajé a Cochabamba y luego allá yo ya me he encontrado ya con mi hijo, así, ¿no? Pero busqué, ¿no? Y ellas, las hermanas de Cochabamba, me han ayudado a encontrar a mi hijo, en tal lugar está. Yo fui ahí, pero no sabía cómo encontrarme porque yo tenía mucho miedo, como es 10, 14 años que yo no lo vi a mi hijo, ¿no? Y así, entonces, no sabía a quién preguntar, ¿no? Pero había una vendedora y esa señora me guió, ¿no? Sabía cuál de los dos voy a preguntar, señor, por favor, usted me puede guiar. Y hay una señora que estaba como vendiendo, ¿no? Pero así yo lo vi. Pero esa señora ya había estado yéndose, entonces yo le digo, ¿cómo puedo preguntar a mi hijo? He venido como a visitarme. No, pregunta a tal oficial choque, así. Y entonces ella gritando me dice, vas a decir oficial choque, así. Entonces yo decía, ¿qué hago? Decía, y a ni modo voy a ir, Señor, dame fuerzas, por favor, ayúdame así, a encontrar a mi hijo. Dentro de mi corazón así oraba. Entonces justo había estado el oficial choque y él me ha guiado, ¿no? Me dice, yo le pregunté, a mi hijo he venido a visitar, le he dicho, y me dice él, ah, pero señor, usted, ¿cómo es su mamá? ¿Por qué usted no sabe la visita? Me dice, usted cuénteme, ¿qué pasó en su vida? Me dice, ¿por qué usted no sabe como madre? Me dice así. Yo ya le conté algo de mi vida, así pasó. Entonces me dice, señora, no se preocupe, me dice así, yo le vamos a llamar. Y justo al teniente le llamó y me encontré, ¿no? Y me dice, espere un rato, me dice, una hora he esperado. Y yo ya tenía miedo, así, señora, yo ya le he explicado a tu hijo, me dice así, yo quisiera que, yo tengo miedo. No, no se preocupe, usted vaya, me dice, ahí está el casco. Yo no quería ir, tenía miedo, así seguía. Oficial, usted me puede acompañar. Le dije, ya bueno, me dice así. Y usted ya he hablado con su hijo, me dice. Y a mi hijo le había preguntado, ¿no? Le hablo de tu mamá, ¿dónde está tu mamá? Le había dicho, y le había dicho, ah, mi mamá está en La Paz. Le había dicho, no, yo no hablo de tu madrastra, yo hablo de tu mamá, así, seriamente le había preguntado. Entonces, y mi hijo se había sorprendido que yo he llegado ahí, ¿no? Y cuando él ya habló, ¿no? Me dice, señora, usted no se preocupe, yo ya le dije a su hijo, me dice así, que no te va a gritar y no te va a hacer llorar. Reciba, yo le he dicho a tu madre, así le he dicho, me dijo el oficial. Entonces yo le dije, gracias, le dije. Y mi hijo ahí, yo no podía cómo abrazarle así, él muy orgulloso estaba, ¿no? Y directamente nomás me dice, yo no te necesito, me dice, yo necesitaba hace antes, sí, le he dicho. Yo, como me dijo la pastora, usted exprese su corazón, expresé mi corazón hacia él, entonces. Y él estaba orgulloso y me decía, ah, no, ya no te necesito, antes te necesitaba, ahora yo soy grande, yo ya soy independiente, así, ¿no? Aunque él me decía, yo agradecía todo así, ¿no? Aunque me rechazaba así, ¿no? Recordando la palabra del pastor decía, ¿no? Siempre usted agradezca todo lo que ya está bien, así reciba. Entonces yo recibía así, yo me sentía contenta porque yo lo veía a él, solamente le veía y yo me sentía bien contenta agradeciendo a Dios, ¿no? Ahora el segundo viaje también, ¿no? Fui también a la otra semana, así, ¿no? Entonces yo tenía que comprar uniformes, así. Su papá me dijo, ¿no? Tienes que comprar esto, esto. Ya le dije, sí, está bien, le decía. Y también ahí, ¿no? El domingo también tenía que ir a comprar sus uniformes. Y me dice su papá, ah, no, ya no creo que vas a ir. Me dice, ¿por qué? Le digo, ah, dice que ya no te necesita a esa señora, así, ¿no? Aunque muchos desprecios me hizo mi hijo, ¿no? Así a su padre me dijo que le diga, y me dijo así su papá, señora te ha dicho, ya no te dice mamá, esa señora ya le he dicho así, aunque eso me ha dicho, Yo voy a seguir avanzando, voy a ir a dejar lo que tal me ha dicho, tengo que ir a dejar así, ¿no? Y fue el segundo viaje también. Igual también él me ha despreciado así, aunque yo le da todos sus uniformes, lo que él me ha pedido así, aunque me ha rechazado todo, pero solamente yo sentía alegre, feliz estaba porque yo lo veía a él, aunque me sacara una foto así con él, ¿no? Yo agradezco a Dios porque yo tenía tanto temor, pero Dios me ha dado esa fuerza para seguir, ¿no? Encontrar conmigo. Pero gracias a Dios también a ese oficial lo tocó ese corazón, ¿no? Mediante él también me guió así, ¿no? Porque sin estando en este evangelio, de verdad yo no estuviera así ni hablando con mi hijo, encontrando con mi hijo, así, ¿no? Pero yo agradecía mucho, aunque me despreciaba así. Yo soy también igual, decía, yo soy maldita, no soy como, de verdad, como una madre. Tienes razón mi hijo, así, que me desprecia, así. Orgullo estaba, bien orgulloso estaba. También prediqué a él la palabra, ¿no? Y cuando ahora recibo una noticia esta mañana, me dice que mi hijo, que se hizo ser de baja, ¿no? Del curso que estaba estudiando. Yo digo, aún eso agradezco a Dios porque está haciendo ver su corazón y hacia mí mi corazón también. Y ese dolor tenía esta mañana, esta madrugada, ¿no? Mi hijo me dijo a mí, yo soy grande, yo ya soy joven, ya soy independiente, yo no quiero nada de ti, me dijo así. Pero ahora, esta mañana madrugada, escucho que Dios le está haciendo ver su corazón así. Yo no necesito así. Las humillaciones recibí agradeciendo a Dios. Solo encomendaba en las manos de Dios así, ¿no? Toda esa carga como tal dice en Salmos 55, 22, así, ¿no? Toda esa carga lo puse a Dios. Entonces Dios también me hizo encontrar. Aún Dios está trabajando también en su corazón, así, ¿no? Solamente yo puedo agradecer este evangelio que realmente me hace conocer mi naturaleza, mi corazón, como tal soy yo, esa persona que yo nunca me gustaba recibir la guía, pero con la guía de la pastora fui, pero me encontré con mi hijo, así de 14 años, y yo agradezco a Dios, ¿no? Estando en este evangelio, haciendo ver mi corazón, qué malvada era yo, decía, ¿no? Así, hermanos, ese testimonio les pueda, como Dios también ha trabajado, así también, ¿no? Me llevó y también me hizo encontrar, aunque mi hijo me humillaba, así, ¿no? Ahora sí también esa noticia también, pero yo agradezco a Dios, así está trabajando, así ama también a mi hijo, a mi familia. Y yo les pido oraciones a todos los hermanos por mi alma y por toda mi familia. Mi familia todavía no están en el camino de Dios, pero Dios, como dice su palabra, tú y tu casa serán salvos, así, ¿no? Solamente Dios pueda ayudar, así que ellos, Dios mismo puede traer acá a mi familia, aún mi hijo, ¿no? Mi hijo ahorita no se da cuenta, ¿no? Como tenía tanto orgullo, así, ¿no? Y bueno, ¿qué se va a hacer? Así es la voluntad de Dios, haciendo ver nuestros corazones. Solamente es creer la palabra y avanzar, ¿no? Porque sin la palabra, sin la guía, no se puede, no se puede, solamente todo sale fracasos así, no, pero yo agradezco así a Dios que está permitiendo así a mis hijos y a mi familia también tantas dificultades. Yo les pido oraciones por mi familia, así están pasando muchas situaciones, hermanos. Eso quería testificar y agradecer a Dios esta mañana. Sí, muchas gracias. Yo creo que después, bueno, mientras que escuchaba el testimonio, pienso que todos nosotros debemos creer en Dios. La mamá que dio a luz siempre se olvida, así dice la Biblia, ¿verdad? Pero de Dios jamás se olvida. Nosotros creo que la Biblia tiene razón. Nuestra razón nos sirve. La Biblia es correcto. Por eso todos nosotros debemos confiar en la palabra de Dios. Por último, vamos a escuchar el testimonio de la hermana Eva. Después de eso ya vamos a continuar. Con coro, los soñadores van a cantar. Si la hermana por un momento va a testificar. Pues así Dios trabajando nuestro corazón, mostrando también nuestra maldad, qué tipo de personas somos. Realmente ellos pueden. Sí, pase, hermana, sí. Sí, gracias. Buenos días, hermanos y hermanas. Yo la verdad no tengo muchas palabras, ¿no? Para mí es bien complicado expresarme, hablar, ¿no? Primero quisiera leer, ¿no?, un versículo de la Biblia. Está en Números 14, 28. Dice, vivos dile yo, dice Jehová, que según habéis hablado a mis oídos, así haré yo con vosotros. Este tiempo yo también estoy muy agradecida a Dios, ¿no? Cómo trabaja en mi vida también, ¿no? Tanto en mi vida, ¿no? Que estoy yendo también estudiando, ¿no? Este tiempo. Y muchas veces tengo como muchos pensamientos, ¿no? Que hay muchos de mis compañeros saliendo, como no concluyen, ¿no? Su universidad así, solo salen egresados así, ¿no? Entonces yo tengo mucho miedo solamente egresar y no salir así. Y a veces me llegaba mucho pensamiento, Dios, ¿qué voy a hacer así? Tampoco, ¿cómo voy a salir así, no? A pesar que dentro de la universidad hay muchos como… Hay personas muy inteligentes así, ¿no? Jóvenes realmente son bien destacados así. Pero yo a veces en medio de esto yo me siento muy difícil así, ¿no? Y también como anteriormente estaba escuchando, ¿no? La prédica, ¿no? Y hablaba, ¿no? Esto pastor así, ¿no? Pastor de Perú, ¿no? Como que si Dios vive en tu corazón así, ¿no? Decía, ¿no? Ah, si tú, nosotros… Siendo como salvos, como tú pides a Dios, Dios te va a dar así. Todo lo que dices a su oído, Dios te va a hacerlo así, ¿no? Entonces yo este tiempo también como lloro mucho, ¿no? Para que Dios me pueda ayudar también, ¿no? Para que pueda salir así, bien así. Y también estoy estudiando, ¿no? Y inglés así, ¿no? De verdad, para hablar otro idioma, para mí es bien difícil así, ¿no? No, no me entra fácilmente así, ¿no? Y hay veces me estreso o me frustro así, ay, ¿por qué no puedo aprender, no? No, simples cositas no puedo aprender, simples palabras no puedo hablar así, ¿no? Pero como, y me recordaba, ¿no? De Argentina, así, como yo recibí también, ¿no? Esta promesa, ¿no? En Argentina, porque en Argentina hay un traductor, ¿no? Traductor de Argentina, traducía al pastor, y realmente muy, muy hermoso traducía, ¿no? Con sus expresiones, su forma de hablar. Y desde ahí vino de como querer hablar yo inglés así, o también otro idioma más, ¿no? Coreano. Entonces yo dije, Dios, yo quiero hablar así, así, ¿no? Sé que va a ser bien difícil así. Entonces yo seguía así, ¿no? Con ese sueño así, ¿no? Porque me, como el pastor, no, ese hermano traducía como el corazón del pastor muy hermoso así. Entonces, como este tiempo, como ahora, aunque tengo mucho, como me siento mal, ¿no? Porque, ah, no puedo aprender ese idioma, no puedo salir de la universidad, ¿qué voy a hacer así, no? Pero escuchando, ¿no? La palabra, me, como vuelvo a recordar, ¿no? Eva, ¿qué estás pensando así? ¿No tienes la promesa así? Entonces vuelvo como a recordar así, ah, cierto, esto dice así, así. Y también como yo quiero seguir, ¿no? Como mi sueño, ¿no? Porque yo quiero ser traductora, ¿no? Y también pido a ustedes, ¿no, hermanos? Que puedan orar también por mi corazón. Y también un día, si Dios me va a permitir, ¿no? Que pueda traducir un día, ¿no? De diferentes idiomas. Y realmente como eso es lo que quiero mucho, ¿no? Este tiempo, ¿no? Y bueno, no sé más qué decir, muchas gracias. Sí, muchas gracias. Ahora es tiempo, ¿no?, de escuchar a los niños, la Escuela Bíblica Soñadores, ¿no? Ellos van a cantar una canción, Gloria al Cielo, van a cantar. Yo creo que los niños, pienso que son los futuros que van a dirigir también la iglesia, o de aquí a unos años, ¿no? Y yo pienso que así chiquitos antes, después de que yo he recibido la salvación, así niños eran. Un día un hermano me dijo, ¿te acuerdas del fulano que se ha perdido en el tren? Me dijo, sí, me acuerdo. Ahora es jefe de staff, dice. ¿Y su papá? ¿Quién es? Su papá nunca sabe venir, pero él también es tesorero de la iglesia, dice. Bueno, yo creo que ellos también tienen futuro y también ellos, si llena el Señor, se conecta muy bien, entonces ellos también serán los futuros que van a dirigir. Sí, con un aplauso vamos a recibir. Sí. Sí, muchas gracias. Así cantaron los niños, ¿no? Los niños que en el futuro serán los siervos de Dios. Sí, vamos a invitar ahora Coro Nueva Alegría, también se van a presentar. También ellos van a cantar dos himnos. Sí. Viviendo hasta ahora, claro, conocí la iglesia cuando era solo, o sea, cuando era soltero, puede ser así. Gracias a Dios, hasta el momento, hasta ahora, es los hijos o mis hijos están participando a la iglesia, ¿no? Si ellos aprendieran la fe, la confianza en Dios, yo creo que tendrá un futuro, pienso. Pero no aprende la fe, no aprende el corazón de Dios. Pienso que serían muy miserables. Así estoy pensando yo. Por eso de vez en cuando así estoy pensando. Sí, ahora vamos a recibir a Coro Nueva Alegría. Sí. Gracias. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia de Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Libremente, como amigos en pastos verdes, de la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Sí, muchas gracias. Así, ¿no? Cada domingo estamos escuchando canción y coro, todo eso. ¿Cómo se siente al escuchar su corazón alegre, así? Si no está alegre, entonces vamos a reclamar, ¿no? Sí. Creo que palabra de Dios también suavito entra, porque el corazón está feliz, contento, así. Entonces ahora, por último, vamos a ver un video de la iglesia de Corea ha comprado una universidad, entonces vamos a comprar. Sí, vamos a ver el video, sí. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 바라볼 하늘과 사람들 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳 그곳으로 가네. 따따라라라라라 따따라라라라 따따라라라라라 따따라라라라 나뭇잎이 손짓하는 곳 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Así, ¿no? Dios prepara. También vemos video, ¿no? Como Dios ha preparado, ¿no? Para que muchos puedan recibir la salvación y también escuchando, para que muchos puedan también recibir entrenamiento, ¿no? Para eso, ¿no? Sí. Ahora, como llega la hora de escuchar la palabra, ¿no? ¿Todos ustedes trajeron su Biblia? Ah, muy bien. Son inteligentes entonces. Sí, porque un día yo fui a una casa a tocar su puerta. Yo le dije, Señor, he venido a visitar su casa, me dijo. Entonces, ¿qué quiere? Quiero compartir la palabra de Dios. Entonces me dijo que sí. Entonces viernes también hay reunión zonal, así. Sí, hermanos, entonces ya está el evangelista, ahí lo dejamos. Muchas gracias. Bien. Buenos días. Buenos días, hermanos. Hermanas, ¿cómo están? Bienvenido, ¿no?, al culto cada domingo. Y me da alegría también verles a todos ustedes. Yo también me siento feliz. Mientras haya los hermanos, las hermanas, entonces hay mucha esperanza. También, si no habría ninguno, entonces ¿a quién yo predicaría, verdad? Sí. Así como muchos pastores testificaban al inicio de una iglesia, cuando inicia la misión, la iglesia, entonces no hay miembros. Entonces normalmente si tiene hijos, entonces su esposa y sus hijos están ahí. Pero si no tiene hijo, es matrimonio nomás, entonces el pastor tiene que predicar el domingo y obligadamente la esposa tiene que sentarse ahí para escuchar la palabra. Y las esposas ya saben Éxodo 12:5. que se llama Adonías. ¿Correcto? Tenía solamente una hermanastra. Ayuda idónea no solamente que te prepare desayuno, almuerzo, cena, sino ayuda idónea es que te pinche en el corazón, que te diga la verdad. Entonces algunas esposas son buenas ayudas idóneas. Temprano manda a su esposo a la iglesia. Pero hay otras esposas también. Tranquilo, mi amor, hoy es domingo. Toda la semana has trabajado y hoy por lo menos en la casa. Sí, también está bien, ¿no? Está bien. Pero una pregunta. ¿Nuestra vida depende de la iglesia o la iglesia depende de tu vida? El bienestar de un matrimonio, de una familia, ¿depende de Dios o Dios depende de una familia? Entonces, eso hay que pensar. Entonces, algunas esposas empujan. Tienes que ir. ¿Qué está haciendo? Entonces, el esposo, sí, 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 ya voy a ir, ya voy a ir. Otra vez saliendo del cuarto a la cocina, del baño, a la cocina. ¿Qué está haciendo? Ya, ya tiene que ir. A veces mi esposa, yo digo a veces, muy cargosa eres. Ya, déjame ya. Necesito concentrarme. Entonces, domingo, a veces siempre empezamos a pelear, a discutir. Ya, normalmente así. Porque mi esposa me observa cómo estoy caminando. Entonces, muchas veces no me gusta eso. No, ya no me digas nada, ya sé que algo me va a decir. Entonces, eso bueno para mí, bueno para mí. Aunque no gusta mi carne, pero bueno para mí. En ese punto yo valoro. Ah, es ayuda idónea. Porque si la cabeza del hogar no adelantamos, no aprendemos la fe, no pensamos, entonces ya la esposa empieza a sufrir. Ya parece que va a venir problema. Parece que va a levantar alguna situación. Por eso las hermanas así tienen que empujar a su marido, a su esposo, hacia la iglesia, hacia la palabra. En estos tiempos, seminario por hogar, tiene que empujar. No quiere, ya tiene que empujar, orando a Dios. Oremos entonces, si tienes miedo, oremos. Orando, enseñando. Entonces, si el esposo adelanta, empieza, Dios va a bendecir ese hogar. Amén. Los esposos creo que están, ¿qué está hablando ahora? Ahora mi esposa se va a levantar, está como promocionando a las esposas, dando razón a la esposa. No, una esposa sabia también se va a dar cuenta, va a saber cómo, en qué momento hablar. Así que no hay problema. Entonces así nosotros compartíamos ayer acerca de Absalón. Tenemos libro de Segunda Samuel. Absalón, 200 hombres de Jerusalén, convidados por él, los cuales iban en su sencillez sin saber nada. Y mientras Absalón ofrecía los sacrificios, llamó a Ahitofel Gilonita, consejero de David, de su ciudad de Gilo. Y la conspiración se hizo poderosa y aumentaba el pueblo que seguía a Absalón. Ya. Ahora Absalón, ¿qué está planificando? ¿Qué es lo que está planeando? Una rebelión. Quiere hacer un complot contra su padre. En otras palabras, quiere destronarlo. Ya en su corazón, ya bien decidido, yo tengo que ser el futuro rey. Ese corazón había. Pero ¿cómo empezó eso? ¿Cómo empezó? No de repente así, sino fue de tiempo atrás. ¿Cómo fue surgiendo? ¿Cómo se fue moviendo el corazón de Absalón? Ya, aquí en el capítulo 14, versículo 25. Capítulo 14, versículo 25. Y no había en todo Israel ninguno tan alabado por su hermosura como Absalón. Desde la planta de su pie hasta su coronilla no había en él defecto. Ya, ¿cómo era Absalón? No había defecto. ¿Qué más pasaba con Absalón? Era alabado por el pueblo. No había otro que pueda competir en ser alabado como Absalón. Todos le consideraban a Absalón. ¿Por qué? Desde la planta de su pie hasta la coronilla, dice, no había en él defecto, dice. Entonces, humanamente, ¿cómo era Absalón? Era muy guapo, hermoso, de una apariencia hermoso, también alto, y también es hijo del rey David, un príncipe. Entonces este niño fue creciendo ya, era joven ya, joven adulto. Todo el pueblo alababa a él. ¿Qué le diría? Wow, mira el hijo de David, tan Tan guapo, tan elegante. ¿Cómo se halaga pues? ¿Cómo se halaga? Tan bonito, tan elegante hasta su forma de caminar, hasta su forma de saludar, su forma de expresarse. Y las mamás que tienen hijas, ¿cómo halagarían? ¿Cómo quisiera que sea mi? Algunos tal vez están de novio aquí, creo que se van a sentir bien. ¿Cómo mi hija quisiera que Absalón sea mi yerno? Así halagarían, ¿sí o no? Porque todo el pueblo le alaba bien, muy, dice, era tan alabado. No solamente dice era alabado, tan alabado. Cada día, todas las personas, hasta las señoritas de aquel tiempo también, ¿con quién querían sacarse foto? Entonces los novios de otras señoritas, ¿cómo estarían en aquel tiempo? Pero tampoco pueden hacerle nada. Bien preparado, sabe defenderse, sabe expresarse. Así era Absalón, su condición. Quisieran tener un hijo así tan hermoso. Ayer alguien estaba comentando, mi padre sabe un poco pelear, dice, ¿no? Mi padre. Pero no me enseñó a mí, dice. ¿Por qué? Porque había visto que un padre de familia enseñó boxeo a su hijo de primaria. Entonces este hijo de primaria aprendió boxeo. Y como no sabe manejar el boxeo, que es una disciplina, un deporte, en el colegio empleaba con todos sus compañeros. Entonces, ¿dónde paraba este padre de este niño? En Defensoría del Pueblo, Defensoría de la Niñez. Ahí era llevado. Porque apenas un niño no quería obedecerle, ya le pegaba ya. Entonces este hermano estaba agradecido. Doy gracias a Dios que mi padre no me enseñó a pelear. Así. Porque si no hubiera parado solamente en, hubiera muchas quejas hubiera traído. Entonces así este niño, mucha queja. Cada vez su padre está ahí en Defensoría de la Niñez. Y ya le advirtieron, ya cuando tenga ya hasta tus 13, 14 años, ya directamente vamos a llevarle al un reformatorio, un centro de rehabilitación. Entonces, Absalón también, humanamente no había falla, era sabio, inteligente, de renombre, hijo de rey David. Entonces, él escuchando esos halagos, ¿cómo su corazón estaba creciendo? También poco a poco su corazón estaba cambiando, poco a poco su corazón muy soberbio. Ya él está poco a poco su corazón muy engañado, ya no es normal ya. Entonces, alabado por el pueblo, ya un día, ya no solamente con sus compañeros, no solamente por el pueblo, un día también ya le entró un corazón. Ya mi padre también ya no sirve. Mi padre ahora ya es un anciano ya. Entonces, ¿quién va a ser el futuro heredero? ¿Quién va a ser el futuro rey de Israel? ¿Quién? ¿Quién? A ver, comparando a Adonías, no. Amnón, no. Yo. Al menos todos me admiran, todos me siguen, todos aceptan mí. Así un poco a poco fue engañado. Esta parte de la Biblia me hacía recordar el testimonio de pastor Kisun Kim. Un día también él había robado con sus compañeros, había robado y fue atrapado, fueron capturados, encerrados. Pero, ¿qué sucedió? Eran como cinco que habían robado, pero solamente él se autoculpó, diciendo, yo solamente fui el actor de este robo. Nada que ver mis compañeros. Entonces a él solamente le encerraron. Y después de castigarlo, después de un tiempo, le soltaron y él estaba avergonzado. ¿Qué van a decirme en mi pueblo? Tú eres un ladrón. ¿Cómo así puedes hacer? Ajnata pay piensasqa, ajnata hap'iqanqanku nispa. Pero chay ancianos chay llaqtamanta imaynatataq hap'iqasqanku? Hap'iqasqanku alabaspa hina. Kisum nispa. Qan ñawpaqman rispa allin hatun runa kanki nispa nisqanku. Pitaq ajinata imaynatataq pillapis culpakuspa ajinata hap'iqanman castigachikuy munaspa? Qan kanki allin hatun runa. Chanta qan churasqanki la suwa nispa qan p'enqaypaq kanki kay llaqtapaq nispa. Qan kanki allin hatun runa ñawpaqman riqpi kaymanta ñawpaqman. Chay palabra ñawpaqta chinkachillasqa mana uyariy munasqachu. Pero huch'iymanta sonqonpi wiñasqa chay palabra qan hatun runa kanki. Hatun runa kanayki tiyan. Empleakusqa pichananpaq limphuchananpaq. Pero chay sonqonpi kasharqa qan kanki hatun runa. Chayrayku pay limphuchanan karqa ajina trabajo kapurqa. Pero pay piensarqa noqa hatun runa kanay tiyan. Uj hatun runa allin facilidades kanan tiyan. Imatataq kaypi noqa ruwashani pichaspa uj hatun runa imaynatataq ajinata kawsanman ajinata pay piensaspa. Chanta plan ajinata pay piensarikuspa suway qallarisqa. Noqa hatun runa kani pero imaynatataq kaypi llank'ayman ajinata mana noqa tiyaymanchu kawsaymanchu. Ujchikamanta ujchikita chay sonqon wicharispa kasqa chay orgullo nisqa. Chanta uj día bancota suway munasqa bancomanta imaynatataq qolqe kapunanta uj ya. Chanta paykuna planificasqanku chay bancomanta ima horastaq lluqsimun chay auto lluqsimun ima maytataq chanta purin maytataq pasan nispa. Tukuy chayta planificaspa uj día hap'iqasqanku ya kunan día asaltanapaq nispa. Ajinata chay automanta suwasqanku tukuy qolqeta. Chanta kasqa chay resistencia nisqa. Chanta kasqa uj maqanakuy, phiñanakuy, chanta paykuna disparaspa hina wañuchisqanku. Chanta suwasqanku y policiata hap'isqa paykunata. Chaykama imaraykutaq ajinata chayasqa pastor Kim Kisum Kim nisqa. Chanta pay 16 watasta carcelman sentenciasqa kasqa. Chay palabras niqtinku chay abuelitos llaqtanmanta nisqanku qan allin sumaq runa kanki, qan uj hatun runa kanki nispa nisqanku. Chay palabralla payta pusayachasqa ajinaman chayananpaq. Kaypi Absalón halagosta hap'iqasqa sumaq palabrasta hap'iqasqa sonqon engañasqa chanta kasqa. Ya noqa kasaq uj futuro Israelmanta nispa nisqa pay. Pitaq ajinata nirqa? Paylla piensan ajinata. Dios Tatapaj pitaj chay Israel llajtamanta? Mana importante ima viejopis kachun, ma importante. Dios Tata churasqa uj reyta jina Davidta, pero Absalón piensarqa mana David descartana kanan tiyan. Dios Tata mayk'ajkamataq ajinata. Chay David mana tiempon kanchu atiendinanpaj, chayrayku kay llajtamanta jamunku noqaman, chayrayku Absalón jap'iqasqa chay makinta ima churaspa saludaj, chay imaraykutaq sonqonpi pay engañasqa kasqa. Kaypi niwanchik 13 San Lucas nisqapi imaynatataq kay Absalón 15pi chijllaynin 13pi Absalón chanta nisqa, qhawariy kay palabrasniyki allin sumaj y justos ima. Mana kanchu ni pipis uyarisunan chay reypaj ladunmanta. Chanta Absalón nisqa, pitaq churawanman juez nejta jallp'a patapi jamunankupaj tukuy noqaman, tukuy chay pleitoswan chay negocio runaswan noqa justicia ruwanaypaj nispa. Imaynatataq kay Absalón nisqanchu ruwasan? Tukuy runas rejtinku Davidman manas hina atiendeyta munarqankuchu, ocupasqas hina kasharqanku. Pero kaypi lluqsimun runas lluqsimuq rejtinku Davidman rejtin Absalón qhawaj chayta, chanta mana David atiendejtin ima, chanta Absalón tapurej ima nisqasunkitaq papasoy, ima narqasunkitaq nispa. Mana atiendewanchu nisqanchik, mana tiempon kanchu. Chanta David exhortajchus ma yachakunchik, pero kaypi nin Absalón imaynatataq parlasan kay Absalón nisqa, qhawarikuy tukuy palabrasniykipis parlasqayki allin sumaj justos ima, mana uyarej kasunki chay rey ladomanta chay quejawan chay situación nisqawan chaywan rispa David chay manas hina allinchu kaspa hinarqa, mana hinachu. Chay piensasqaykita wich'unayki tiyan, chay razonta wich'unayki tiyan. Mana qampata chay razonniyki kanchu. Qan kasqanki pantasqa. Arrepentikunayki tiyan chay ñanmanta. Chanta imaynatataq lluqsimuspa kasarqa chay warmi chay qhariwan, imaynatataq parlawan ajinata chanta Absalón chaypi kaq, ima nisunkitaq David, ima nisunkitaq David nispa. Ajinata ajinata noqa willarqani, ajinata niwan mana uyariy munawanchu, mana razonniyta qowanchu. Chayrayku Absalón, chay Absalón sonqon ujlla kanman karqa Davidwan chay, imaynatataq ninan tiyan chay señorata, chay imaynatataq pay ninan tiyan. Imaynatacha papas imarqasunki ajinata ruwanayki tiyan nispa ninantaqa pay ujinamantataq parlaj. A ver ñawirisunchik chay chijllaynin Absalón chanta nisqa, qhawarikuy kay palabrasniyki allin sajras mana kusachu, mana ajinatachu nin Absalón nin, uyarisqaykiman hina kay parlasqayki allin sumaj chanta justas ima, justo chay nisqayki. Imaraykuchus chay warmi nisqa, kay papasuyki ajinata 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 niwan. Absalón kunan parlasun contrario chay papasunpaj sonqonman. Imaynatataq cuenta qokunanchik tiyan chay sonqon Absalonpata. Mana ujllachu sonqonwan Davidpata. Mana ujllachu kashan. Absalón engañasqaña kasqa. Chayrayku qosqan chay razón nisqata llaqtanman. Chantari chay orgullo, chay piensasqan, chay engaño Satanás chayta sigue wiñashallampuni. Tukuy chay runas rinku chay papasuyman, chay papasuy frustran chay tukuyta chay tukuy paykunata noqa atini ganayta paykunata noqaman qhatiwankuman nispa. Pero imaynatataq kanan karqa? Tukuy nisqarqasunki chay papasuy nisunki ajina chay ajinapuni, entonces cambianay tiyan. Pero payri favorninman hina chay guianta papasunta pay favorninman hinalla hap'iqasarqa. Chanta uj sonqoña yaykusqa, waj sonqo allin fuerte chay chijllaynin tawapi. Chanta nisqa Absalón, pitaq churawan juez nejta jallp'a pataman jamunankupaj noqaman tukuy chay pleitos negocios ima kasqanman? Mana chay pleitollawajchu rej kanku Davidwan, sino chay negociopaj, chay futuro, chay kay jóvenes rinku ima profesiontataq estudiasaj, chay negocios nejta, chaypipis tiyan problema chay llaqtapi ujwan ujninwan ima tiyan discusión, tiyan envidia, tiyan tukuy chay tapurinanku karqa. Pero kay Absalón nisqan kaypi, si tukuy noqa solucionay atini uj allin sumaqta yachayniywan nispa, papasuymanta nisqa. Ah, ya churanawaychis tiyan uj reyta hina, hatarichinawaychis tiyan uj reyta hina Israelmanta nispa. Ajinata piensasan Absalón. Imaynatataq qanman rikhurisunki chay sonqo? Uj hinataq papasumpaq sonqonman hina ma ujllachin. Imaraykutaq ajinata pay nisqa engañasqaña kasqa. Chayrayku Absalón yachayman payman qallaykunankupaq pay makinta pay ajinata hap'ispa much'ayuspa ima chanta tukuy israelitaswan ima pay ajinata ruwarqanku chay ajinata ruwasqa chay llaqtapi, chay Israel llaqtapi. Mayqentaq munasqan chay Absalonpata, pay munan kayta rey Israelmanta. Chaypaqtaqri mana facilchu. Chayrayku kapunan tiyan paypaq apoyo nisqa, tiyapunan tiyan base, pillapis apoyaj. Chayrayku imaynatataq llank'asan uj chikanmanta uj chikan chay llaqtamanta sonqosninkuta suwasan. Imaynatataq cuenta qokuyachisunman noqanchis? Pitaq yachan mayqanta yachanchis noqapis ajina engañasqa kasqayta. Uj hermanopis hamuqtin consejo hap'iq hamun, uj quejawan hamun, uj noticiawan. Chayrayku imataq cosa hermanos? Razontachu qonanchis tiyan o negananchis tiyan q'altunta? Qankuna hamunkichis ajina chay hermana, ajina chay hermano, ajina ajina. Imaynatataq suyan chaymanta? Uyarispa noqa pantasqa kasani, qankuna uyariytachu munisqankunajta razonniykichis tiyan nispa. Noqanchisman gustawanchis razonniyki tiyan nispa. Pitaq chay razón? Absalón. Absalón niyta munan saqraj sonqonman hina, Dios tataman hinari David. Chayrayku runas jamojtinku ima situacionwanpis David mana razontachu qoj. David cuenta qokoj, Dios tata llank'asan kay hermanapi. Dios llank'asan kay hermanopi. Pero pay imatataj suyan? Razonllata qonanta munan. Razonta qoy atiyman, pero chay wañuchiy atiyman almaykita. Gracias Dios tatajta manaña chayamunqachu. Chayrayku imatataj munanki kay comunionnejta? Imatataj qan munanki jap'iqayta bendicionta? Chayrayku imaynatataj qan bendición? Negakunay tiyan noqajta razonniyta, imaynatachus yachasqayta, noqa wich'unay tiyan, noqa uj comunionmanta llojsinay tiyan, ch'usaj. Noqa pantasqa kasarqani. Piensarqani uj equivocasqa kasqanta, pero kay palabra Dios tatajta rikuchiwan noqa culpable kani, noqa kani enemigo kani, noqa pantasqa kashani. Chayrayku jap'iqanqa gracianta Dios tatajta. Pero Absalón imatataj ruwan? Ari, qampata tiyan razonniyki. Chay ratopi imataj sientikun chay ratopi? Chayri noqa allinpi kasarqani, paylla mal kasarqa. Chay allin sumaj jina llojsin chayri. Pero chanta pierden chay gracianta Dios tatajta. Chayrayku Dios tata palabrannejta descubriyta munan ima sonqowanchis kasanki qan kawsaspa Dios tataj ñawpajninpi. Kay hermanos ukhupipis, kay hermanos ukhupi, hermanas ukhupi exhortakunanku tiyan uj chhikanta. Mana razonllatachu qonanki tiyan. Chay matrimoniopish chocanan tiyan palabrawan. Warmi kay parte mana jina allinchu kawsan. Pero chaytari mana gustanchu aycha cuerponchisman. Chayman hinatajri sajra aprovechan. Sajra kay aycha cuerpoman hina tratayta munan. Chayrayku chay sonqon Absalón pata ladun yasqaña, chayraykutaj jatarikusan. Chay chijllanin 11 ñawrinchis. Chay 15 kasqanku 200 runas Jerusalenmanta, chay paynejtan rispa kasqanku chay mana yachaspa nimatapis. Imatataj qan entiende atinki kay palabranejta? Kay 200 runas risqanku mana nimata yachaspa. Absalón invitasqa, ay qankuna invitaykichis. Imaynatataj noqamanta llojsinan tiyan? Ujnin Rubén invitasqayki. Noqa imaynatataj reaccionanay tiyan? Mayman, imapaj, ima propósitowan, imatataj seguillaway. Chanta uj trampa kajtinri. Chay sencillez nisqa niyta munan. Imaynatataj uj ruwaspa kan? Ama tapuwaychu, ch'inllakuy, qhatillaway. Ya rantichikunña chay. Seguillapuni tapusaj imapajtaj mayman. Qopuway ima chaynatapuni tapuwanki nispa. Absalón kay 200 runasta rantispa hinasqachus hina uj imallawanpis chayrayku ch'inllachisqa nispa hina ama. Tapuychej imatapis kay, nispa. Chayrayku kay 200 runas manaña atinkuchu tapuyta, maymantaj risunchis, imapajtaj invitawayku, ima niytataj munan? Chay engañasqa imaña kashallankutaj. Ni siquiera ujllapis ninchu, imatataj planeanki Absalón, nispa. Imatataj piensashanki, ni mayninchis ninchischu, mayk'ajtaj noqanchis chayta ch'inklanchis? Chay kikin sonqo kay 200 sonqos chay kikillantaj Absalonpa sonqonwan. Imatataj planificasan kay Absalón? Munaskan trononta qhechuyta Davidmanta. Imataj intencionniyki? Aunque Absalón nimatapis ninchu, pero uj paykunamanta rinan karqa Davidman. Ima nispa, David, yachankichu imachus kasqanta, imachus kasqan? Kay wawayki Absalón invitaspa kawan, pero noqa tapurini imapajtaj, pero mana imunawanchu. Ajinata ruwaspa kasqan kay Absalón. Chanta David chay qospa chay cuenta qokuspa parlanqa. Kaypi ni mayqen tiyapunchu paykunajta kikin sonqon. Noqanchispis ch'iñakojtinchis mana munanchischu descubriyta, mana munanchischu rejsiyta aswan jaqayman engañasqa kasqanmantaña Satanasnejta. Noqa descubris chay, descubrillawanqataj noqa ruwasqayta. Noqa imallatapis niwanqa kay hermanojtichu, entonces pay nillawanqataj, entonces ajinata chay noqanchis autoprotección nisqa chayta ruwanchis. Pimantaj chay gustan, sajraman gustan, ni mayqenpis intentasqanku. Facilito engañachikusqanku. Absalón qosqa regalos ya nimatapis ninkuñachu chanta. Pitaj engañasqa kasqa? Chay Absalón ofrecespa sacrificiosta wajasqa chay Ahitofel Gilonita nisqata, chay consejero Davidmanta, chay llajta Gilo nisqamanta, chay parlaspataq chay atiy chay yapakuspa kasqa chay pitaj kasqa chay Ahitofel, chay consejeron kasqa Davidpata. Tukuy consejosta qoj chay Davidman chay karqa Dios tatapis parlanman jina chay Ahitofel nisqamanta. Ajinata llojsispa kan. Chanta kay Ahitofel imaynatataq kay Ahitofel kasqa consejero Davidmanta. Pero uj día Absalón invitasqa Ahitofel hamuy noqaman, aswan famoso qan kanki, noqawan qan astawan kanki. Ya papá soy viejoña, paywan manaña kanchu allin futuro. Kay Ahitofel pay sabio kaspa cuenta qokusqa. Chay futuro Israelmanta pitaj ruwanqa. David wañuña, entonces pitaj ruwanqa Absalón. Absalón allin joven, preparasqa, sumaq k'acha runa, manaña kanchu sentido qhatinapaj David. Kunanmanta noqa Absalonman ujchachakusaj nispa, pero Dios tata ima nintaj? Dios tata ni jayk'aj Absalonta rey Israelmanta considerasqachu. Ahitofel rinan karqa, qhatinan karqa Israel llajtamanta. Chay rey Israelmanta kanqa waj. Ya pay calculasqaña. David wañunqaña, entonces futuro rey Absalón. Noqa paywan ujchachakusaj. Chantari allin sabios kanman hina, pero engañasqa kasqa chay Ahitofel nisqa. Sabiopis karqa, capazpis karqa, tukuy sabidurianwan Ahitofel paypis engañasqa kasqa. Ajinata lluqsispa kan. Kay sonqos lluqsin kay capitulopi. Kay Biblia nejtaj noqanchis descubriykuy atinchis pitaq kanchis noqanchis, pitaq qankuna kankichis. Pitaq qankuna kankichisman. Kay Absalón hina suwaspa sonqonta kay llaqtamanta chay 200 runasta suwachikurqanku ajinata ni mayqenniykichis descubrí atinkichis sonqonta Absalonpata. Tukuypis ujlla ruwakusqanku Absalonwan. Qan kanki sabio, inteligente, capaz, Ahitofel hina. Chay sabiduriykiwan engañasqa kasqa Absalonwan. Chayrayku imatataq niyta munan? Saqra ajinata engañawanchis, mana rikuchiwanchis imaynatas tukunqa chay. Ajinallata niwanchis, ajinata ruway, pero chay tukuchinanpaq Absalón imataq chanta wañun. Ahitofelpis wañullantaq. Pero imaynatataq piensarqa? Ah, chay futuro joven noqa progresasaq, noqa atipasaq, noqa astawan famoso kasaq, pero chanta taripasqa wañuyllata nimatawanpis. Ñawrisunchis kay 32pi. Kay chijllaynin 17pi, chijllay Segunda Samuel 17pi, chijllaynin 23pi. Imaynatataq tukukusqa kay Ahitofel nisqa? Ahitofel rikuspa chay mana consejonta hap'iqaspa chay burritonta chinkachiytawan hatariytawan ripusqa wasinman chay llaqtanman chanta churaytawan chay wasinta k'uchunchaspa wañuchikusqa, sipikusqa, wañuchikusqa chanta p'ampasqa kasan chay sepulcro papasunpaqpi. Ahitofel uj cosata cuentakurqa. Pantaykuni. Engañasqa kasarqani. Noqa qhatinay karqa Davidta ultimokama. Imarayku iskay consejeros wasqanchis consejota rey Israelmanta kanankupaq. Uj kasqa Ahitofel nisqa, ujtaq karqa Husai Arkita. Ahitofel consejota qusqa Absalón tapurisqa manachu kan waj nispa. Waj consejo qunanpaq chay Ahitofel mana qunanpaq chaypitaq kasarqa nin Husai Arkita nispa. Paypis consejerollataq kasqa rey Davidpata. Ah, entonces nisqanku tiyan kan y pi Husai Arkita maypitaq kasan chay hawapi kasan, entonces apamuwaychis. Absalón aceptas. Primeritupi Ahitofelmantaraq consejota hap'iqasqa chanta uyarispa aceptallasqataq chay consejota chay Husai Arkita nisqamanta. Ahitofel chay contranpiña kasqa chay David, pero pay favorninpi Davidpata kasqa. Chanta ama qan qhatiychu Davidta, mana kunan qhatiychu. Chay uj semanapi hina primeritupi tukuy pueblo, tukuy llajtatara ujchachay. Chanta persiguispa Davidta jap'inki. Chanta ajinata wañuchinki chay Davidta. Chanta ajinata ruwaspa kasan Absalón. Chanta David t'ijurenqa astawan. Pero qhatenqa chay ratopi chay David imaynataq kasarqa, sayk'usqa kasarqa. Manaña atarqachu ñawpaqman riyta. Chayrayku chay consejon Davidpata karqa allin chiqanmanta. Chay consejota qusqa chanta. Chanta Absalón nin kunan kutipi qhatisaq chay consejonta chay Husai arkita nisqamanta. Chay Ahitofel uyarispa chay consejota chay Husai arkitaqta Absalón aceptaqtin chayta Ahitofel cuenta qokusqa chayta kay fracaso. Imaynatataq uj semanapi David kanqa karupiña. Noqari consejespa kay chay 3000wan ari Davidwan Absalón aceptaspa chay Husai arkitaq chay fracasos Absalón fracasasqaña. Chayrayku Ahitofel frustrakusqa, decepcionakusqa. Ya noqapis fracasani. Aqhatisqayrayku Absalonta mana soportay atisqachu, mana aguantay atisqachu. Chay consejo rechazasqa kananpaq. Chayrayku wasinman ripuqtin chay chanta ripusqa chay llaqtanman chay wasinta churasqa ordenman chanta wañuchipikusqa wañupusqa chanta p'ampasqa kasqan papasunpaq chaypi ajnata tukukusqa chay Ahitofel. Pay sumaq sabiopis karqa creekurqa pero ni chaypi salvasqachu maypitaq karqa kawsaynin Davidwan. Pero pay engañasqa kasqa. Waj ñanta pay qhatisqa. Chiqan ñan karqa Davidta qhatinan pero ajnata saqra engañawanchis mana cuenta qokuqtinchis kayta ajnata ruwaspa allin sumaq tukuy imapis risunqa. Kayta ruwaspa planniykiman hina sunquykiman hina tukuy imapis sumaq lluqsinqa. Chanta fracasanchis pitaq engañaspa kawanchis saqra engañawanchis. Chanta astawan haqayman Absalonpis wañullantaq. Kay Bibliapi kasan uj manual hina kay kawsayninchis creenanchispaq. Noqanchis ajnata piensanchis sumaq kasqanta pero Bibliapi nin mana correctochu. Chayrayku importante qhatina chay palabranta. Ya kunan ñawarisunchis Éxodo libropi. Éxodo nisqapi. Éxodo Jesq'onpi, Éxodo Jesq'onpi. Chaychiklaynin 20. Chay siervosmanta Faraonpata kay chamachikuq palabranta Diospaqta chay kacharispa kasqa chay uywasta chay wasinpi. Icha mana churaqri chay sunqunpi palabranta Jehovahta chay saqaspa kasqa chay uywasnintawan chay campopi. Chanta Jehová nisqa Moisesta makiykita cieloman uqharispa hamunqa chay granizo tukuy hallp'a pataman chay uywasmanpis chay hierbas chay. Poqoykunasmanpis chay campopi, chay Egiptopi. Chanta Moisés chay varanta cieloman oqharispa, chanta Jehová granizachisqa trono ima nina lawray jina jurayk'amusqa, chanta ajinata chay jallp'a patapi chay Egiptopi kasqa, chanta kasqa chay granizo, chay ninapis, chay chay ni jayk'aj kasqanta kay jallp'api Egiptopi chay kawsasqanku chaypi. Kaypi Dios tata nerqa kanqa granizo nina lawraywan, pero iskay clases tiyannin kay siervos kaypi. Siervos faraonmanta mana qosqankuchu, ma uyarerqankuchu chay palabranta Jehovajta, tukuy wañusqanku. Chay siervos uyarispa chay palabratari, chay siervosta chay ganadostawan creespa chay palabrampi Dios tatajta. Chayrayku imaraykutaj wañusqanku, imaraykutaj sufrisqanku, Dios tata niwanchejraj, willawanchis kay ajina kanqa, ajinata ruwanki chay, ajinata kay jinamanta kanqa. Dios tata kaypi advirtillasqataj. Pero chay siervos faraonpata kay temor kasqa chay palabra nejta. Chay pitaj sufrisqanku, chay pierdisqanku, picha mana palabranta Dios Jehovajta churasqachu sonqonpi, achaykuna saqespa kasqanku chay campopi uywaykunastapis. Kay granizo ni jayk'aj kasqachu nin Egipto kasqanmantapacha. Chanta Dios tata nisqa kunan kanqa granizo nina lawraywan. Pero runasri mana ni jayk'aj kajchu chay. Imaniytataj munan chay? Menospreciasqanku chay palabranta Dios tatajta. Chayrayku paykuna rejsisqankupi, experienciankupi kasqan. Mana chay ni jayk'aj karqachu, imaynatataj kanqa granizo parawan. Dios tata nin ajinata chay, entonces ajina kanqa, rina, siervos, jaku, recogeychis kay. Chayrayku paykuna sabios kasqanku. Chay sabiduría tiyan, creenanchis tiyan palabranta Dios tatajta, pero waj siervos nisqanku mana. Ama preocupakuychu, mana nimapis pasanqachu. Ni jayk'aj karqachu chay granizo, chay nina lawraywan. Chay inventolla Moisespaj ladonmanta. Paykunata imataj pasasqa? Tukuypis pierdesqanku. Ancha menospreciaspa kay kunan tiempopis. Mana infierno existinchu, mana. Infiernota kawsasanchejña infiernopi. Dios tata imanisantaj. Tukuy salvacionta jap'inaysian. Pero chay palabra patapi mana chay infierno kay mundopichu infierno. Maypitaj kasan infierno. Mana kay mundopichu. Allin espiritual chay reino de los cielos, chay hanaq pacha mana noqanchis rikhayatinchikchu, mana chay rikhayatinchikchu, manallataj chaypichu. Qankuna wichariwachis mana kanchu chay azul kan rikhunchis chay mana kanchu chay. Cieloqa kay mundo Dios tatajpi chay espiritual, chay reino de los cielos chay espiritual llataj. Ya qhawanchis Éxodo 22-pi. Chijllaynin. Chijllaynin 6-pi ñawri. Waqaychaspa kankichis chay 14 diaskama chay tukuy congregación chay Israelmanta 2 tardespi, chanta uqharanqanku chay llawarninta churanqankutaq chay postesman, chay marquetusman, chay punkusman wasinmanta chayta. Chay Éxodo chay Pascuamanta parlashan. Chay juicio, chay wañuy pasanan tiyan chayninta. Imaynatataq pasanman chay juicio, chay wañuy? Kaypi kasan uj requisito. Qan pintanayki tiyan llawarninwan corderojta, iskay postesta chay punkujta, chay dintel nisqata. Imawantaq chanta pintanan tiyan? Chay llawarninwan corderojta. Mana waj llawar sirvinchu, ama inventaychu waj llawarta. Kanan tiyan uj corderojtapuni. Pintanan tiyan chay iskay postesta chay dintelwan. Mana wañuy chayananpaq chay familiaman. Qhawarispa chay iskay postes dintel pintasqa chay llawarninwan corderojta mana yaykunqachu, sino pasanqa. Imatataq Dios Tata parlasan, imamantataq parlasan? Yachijllaynin 12pi ñawrisunchis. Noqa pasasaj chay jallp'anta chay Egiptota, chanta nanayachisaj tukuy primer wawasta chay jallp'apata Egiptopi, chay wawa runaspatawan uywaspatawan, chanta ejecutasaj chay juiciosniyta chay Diospaj, chay dioses kasqanku chay Egiptopi, chay noqa Jehová nin. Kay Éxodo 12pi chay wañuy chayasqa tukuy primer wawaswan, chay primer wawan chay uj kuraj wawan chay familiajta mana pintasqa kasan chay llawarninwan corderojta chay wañunman karqa. Qan mana wañunanta munaspa qankuna pintanaykichis tiyan llawarninwan corderojta nispa ajinata Dios Tata parlasqa. Chanta tukuy mask'asqanku chay llawarta chay corderojta. Kaypi manapis qelqasqachu kasan ajinata, pero piensanchis astawan. Chay llawarnin corderojta mana wakinpata kan chay waj chanta llojsispa kan mana kajtinqa, waj piensay, waj yuyay, chaytaj mañaspa kasan. Chanta sirvinchu chay decisión, mana sirvinchu. Dios Tata nin kanan tiyan llawar. Chay llawar pintasqa kasan chay postespi. Chay waj idea kallanmanta, pero noqanchis kanchis uj familia cristianamanta. Noqanchispata tiyapuwanchis uj base cristiana nisqa. Sirvinchu chay papá soy pastor, tío anciano, tía diaconisa. Paykuna oranqanku noqanejpi chay sirvinchu mana wañuy chayananpaj, mana sirvinchu nimapis. Dios Tata ima nisqa chan pintanaykichis tiyan llawarninwan corderojta chay postesta dintelpata. Imamantataq parlasan? Noqanchispipis imaynatataq kanan tiyan pintasqa kay poste chay dintel sonqonchismanta? Parlasan sonqonchismanta chay día de chay juicio chamuqtin chaymanta Dios Tata imatataq rikhuyimunanqa. Mana rikhuyimunanchu may hina fiel kasqaykita, mana rikhuyimunanchu sonqoykipi maskhatataq palabrata yachanki, mana chayta rikhuyimun. Maskha kutitataq qan orarqanki, ayunarqanki, maskha kutitataq jueveskunatachu montañaman rirqanki ayunanaykipaq, mana chay sirvinchu. Mana sirvinchu maskha obrastapis acumulaspa kay. Dios Tata munan rikuyta munan chay llawarninta pintananpaq chay sonqonchispi. Tukuy ujkunapis, tukuy noqanchis planificasqanchis, imallatapis ruwanchis, Mana sirvinchu nimapajpis. Ya imataq chanta pasasqa? Chanta chayamusqa chay día. Noqa parsasaj chanta Dios tata pasan chay ángel de la muerte wañuymanta chay pasan. Chayta acataspa chay palabranta Dios tatajta chay ángel wañuymanta imaginakuni noqa espadanwan ajinata pasaspa ver chay familia pintasqa kasan. Ima llawartaj? Kay llawarnin correrojta ya pasanachis. Chay wasi salvakun. Mana wañunqachu. Ni chay mana wañunqachu kuraj wawanpis ni uywasninpis. Ya pasanachis. Chay gracia. Chanta waj hogarman pasan. Chay ángel wañuymanta rikun. Imatataq rikun? Chay llawar pintasqa kasqanta. Pero chay llawar manas hina llawar correrojtachu. Chay pollomanta imachus pintarasqa. Chayta ángeles riqsinku. Pero llawar, pero correrojtachu mana Dios tata mañarqa chaychu. Dios tata imatataq mañarqa? Llawarta correroj llawarninta, pero chay llawar manas hina. Ima llawartaq? Vivos kanku, pintayusqanku. Obedecespacha hina kanku palabrata. Ari llawar. Pero mana llawarninchik correrojtachu. Ima llawartaq kasqa? Chay llawar conejojta y uj pollitojta ima. Ajinata wajkuna confianku. Noqapis rini iglesiaman ya confesani huchasniyta arrepientekuni tukuy ruwasqasniymanta tukuy mal ruwasqasniymantapis noqa salvos hina kani. Noqaman manas hina juicio chayamunqachu. Ya pintay chay llawarnin chay correrojta. Mana tiyapuwanchikchu chay correrojta llawarnin. Mana cuenta qokunqachu chay llawarta correro uj conejojtapis imas churarqani, pero Dios tata ma engañasqachu kanman. Pero Dios tata munan llawarninta correrojllata. Dios tata chay juicio diapi ujllata aceptanqa. Ima llawartaj pintasqa kasan chay sunquykipi. Llawarnin Jesucristojta pintasqa kanan tiyan. Amén. Imaynatataq pintanman chay llawarninwan pintasqa kanman sunquyki? Creespa palabranta Dios tatajta creespa kay palabrata mask'asunchis Apocalipsis libropi. Apocalipsis chay uj nisqapi. Apocalipsis nisqapi ñawirisunchis. T'aqaynin ujpi chijllaynin phisqapi. Chay Jesucristo niqta testigo fiel chay primeros wawas chay wañusqasmanta chay soberanos nisqa chay reymanta picha munakuwarqanchik chay mallawasqanchik huchanchikta llawarninwan. Ya Jesucristo mayllawasqanchisña llawarninwan chay Jesucristo pintasqaña chay postesta chay dintel nisqata sunqunchispata. Mayk'aj hamuspa kay mundoman chay llawar garantía noqanchis salvos kananchispaq chay llawar Jesucristojta ruwaspa kanqa juiciopi chay wañuy chay condenación pasananpaq noqanchismanta. Pero wakinkuna presentakunqanku chay día noqa kani pastor, noqa kani anciano, noqa kani diácono, noqa ofrendani. Mana chayamunanchik tiyan chay. Wañuy, pero chamonqa. Pero kanan tiyan yawarnin Corderojta. Kaypi qhawarisunchis Primera Corintiospi. Phisqapi chijllaynin 17niyoqpi. Primera Corintios nisqapi phisqapi chijllaynin 7spi. 7spi. Llimphuchakuychis chaynapaj levaduramanta masa kanaychispaj mana levadurayoj. Imarayku kay Pascua nisqa kay Cristo sacrificasqaña kasqa, noqanchisnejta sacrificakusqaña. Pitaq kasqa noqanchispata Pascuanchis? Cristo kasqa Pascuanchis. Cristo, imataq chay Pascua? Wañuynin, chay juicio, chay huchanchisnejta manaña chayamusonqachu. Imarayku chay garantía imata? Chay yawarnin Corderojta, chay yawarnin Jesucristojta. Achay chay Pascuanchis. Jesucristo wañusqa tukuy huchanchisnejta mayllawasqanchis yawarninwan. Jesucristo chay Pascuanchis, chay yawarnin Jesucristojta pintasqaña kashan chay postenchispi, chay tintelpi, chay sonqonchispi. Chayta imaynatas noqanchis hap'aqanchis tiyan chay fe nejta creespa. Si Dios tata nin chay Pascuanchis Cristo chay, Cristo hamunña kay mundoman, Cristo redimiwanchisña, Cristo perdonawasqanchisña, Jesucristo hich'asqa yawarninta, chay yawarninta pintasqa kashan sonqonchispi. Tukuy cubrisqa tukuy huchanchista. Amén. Chay garantía Jesucristo noqanchispaj salvacionninchispaj. Tukuy noqanchis creenanchis tiyan Jesucristo Pascuanchis verdadero. Amén. Ya uj versículotawan qhawarisunchis chanta tukuchisunchis. Chay libro Tito nisqapi, Tito chay Mosoq Testamento, Tito 3pi ñawrisunchis. Chijllaynin phisqapi. Tito 3, chijllaynin 3pi kapusunkichñachu. Tito imaynatataq creespa kasqa? 3pi. Salvawasqanchisña mana obranchis noqanchis kikin ruwasqanchisraykuchu, sinuri chay misericordiannejta chay mayllawasqanchis, chay mosoqman tukuchiwasqanchis chay espiritupi, espiritunwan, Espíritu Santo nejta. Chaypi sut'inmanta parlashan Dios Jesucristo nejta salvawasqanchis. Mana ni mayna obras ruwasqanchisrayku, noqanchis ruwasqanchisraykuchu nin. Noqanchis mana nimatapis ruway atiqchu kanchis, nimatapis ruway atinchischu. Noqanchis bueno ruwananchispaq imallatapis chay kunjunt'ananchis tiyan chay leyninta Moisespata. Pero mana atinchischu noqanchis. Kay mundo ma atinchu. Chayrayku Dios tata qhawaspa chay cielomantapacha nasikun sonqopi chay misericordia mana hayk'aq atinqankuchu nispa. Chayrayku pay kachamusqa wawanta Jesucristota. Chayrayku kaypi nishan salvawasqanchik. Mana nisqanchu salvawanqachá nispa, salvasunkiña. Pitaq? Jesucristo. Salvación uj kikinmanta kanchu, hermanos? Mana kanchu. Imaynatataq qan hap'irqanki salvacionta? Ah, noqa kikin ajnata, ajnata, ajnata ruwarqani salvakuni. Ah, salvacionpaqqa kanan tiyan iskay. Uj salvador y kay salvasqa kanan tiyan achaywan ima. Mana Jesucristo kan chay salvación uj kikinmanta kanman chay uj kikinmanta salvacionta hap'iytinman. Imaynatataq salvakunqa? Primeritupi wañunanqaraq. Chanta uj huchasapa kaspa infiernoman rispa, intentaspa salvakuy munaspa kikin payman wañuspa chanta chay huchasapa. Pero chay huchasapa maymantaq rin. Kay runa intentaspa salvakuyta chay huchasapa kaspa wañun chayri, salvo kananpaq mana atikunchu. Salvador hamunan tiyan hanaq pachamanta. Chay Jesucristo Cordero Dios Tataqta chay Pascuanchis, salvawanchis, mana obrasninchis naqtachu. Noqanchis ruwasqanchis sino misericordian naqta. Chay misericordian Dios Tataqta. Dios Tata nin mana munanchu sacrificiosta. No, hap'eqay misericordiata munani, Señor. Dios Tata misericordian naqta redimiwasqanchis huchanchis naqta. Amén, hermanos. Pitaq Pascuanchis? Jesucristo Pascuanchis. Entonces chay wañuy chamunqachu manachu noqanchisman? Manaña. Imarayku? Chay fe naqta creenchis chay obran Jesucristopta. Chay garantía Jesucristo. Gracias, hermanos. Kay kama compartinchis. Insistían ofrenda decidida tokunanpaq kay Iglesia La Pazpi. Terminal chaypi La Paz chay Chacaltaya chay ñawpaqpi ruwakurqa culto chaypi parlashanchis. Kaynaqta hermanos orayatinchis avanzananchis ofrendawan. Chay alfolipi kashan uj sobre asq'omar t'uwa hina chaypi. Chanta picha señores kaymunanku chaypaqpas kallantaq convocatoria. Icha hermanos wajasqas kanku presentaspa uj requisitos chay testimonio salvacionninmanta chay wajasqanta Dios Tataqta chay uj cartatawan. Mana entiendenkichis chay, entonces oficinapi chay iglesiapi tapurikuy atinkichis. Secretaria misionmanta willasonqachis. Chanta publicasqaña kashan chay Facebook Misión Buenas Nuevas. Chay seminario wasinkupi 17 de juliomanta pacha sapa uj miembro seminariota ruway atinkichis wasiykichis chanta ruwaytawan informanaykichis tiyan chay imaynatataq chay seminariowan chay datosta pasachay atinkichis informaspa oficinaman. Convocatoria tiyallantaq voluntariospaq chay radio ukhupi prensapi chay doblaje nisqa traducción nisqapi chay seminarista Jorgewan oficinapipis tapurikuy atinkichis. Chanta tiyallantaq convocatoria. Chay maestros yachachej kanankupaj wawaspaj hermana Carmenwan. Chay coropajpis chay hermana Celiawan oficinapipis tapurikuyta atinkichis. Chanta servicio dominical tiyallantaj tukuy domingos. Kaypi ruwanchis chay servicio dominicalta kaypi. Chay tardepitaj 15 horas tardepi kay salonllapitaj invitasqa kashankichis cultopaj, hermanos. Estudio bíblico tiyallantaj chay Evangelio San Mateo kay llajtapi martes diapi chay 7 horapi martes. Chay predicación dominical kallantaj chay pastor Oxapara juevesta 70 chayta quechuapiwan aymarapiwan kallantaj. Tukuy domingo aula del Evangelio kallantaj Cayetano Amenceswan. Mañakusunchis. Gracias, Dios Tatay, rikhuyaparqayku uj juch'uy alabamantapacha Absalón engañasqa kasqa wañunankama. Sajra sonqonta jap'isqa kasqa. Paynejpataj ashkha runas engañasqa kallasqankutaj. Dios Tatay, chay palabraykinejta noqapis sapa uj noqaykupis munayku descubriyta mana engañasqa kanaypaj Satanasnejta. Mana imaynatapis descubriy atiykuchu, pero palabranejta cuenta qokuy atiyku. Chay ñan purishani chayta, chay ñanman decidispa kani chay allinchus manachus allin. Absalón rinan karqa Davidkama. 200 runaspis rinanku karqa Davidman. Pero paykuna chay may yachaspa nimatapis sumajta Satanás ni jayk'aj willawasqaykuchu imaynachus tukukonqa chayta. Ñawpajllapi rikuchiwayku, presentawayku k'achituta allin exitoso kaspa. Ajinata engañasqa Absalón, qan kanki futuro rey. Papasuyki sayk'usqaña, abueluña, qan kanki joven. Preparasqa. Llajtaymantapis tukuy sumajta admirasunku tukuy ima, pero pay engañasqa kasqa. Palabran Dios Tatajta rikuchiwanchis sumaj ñanta. Señor, guiawayku palabraykinejta. Dios Tata wakichisqaña chay Pascuata. Jesucristo chay Pascuanchis cheqanmanta chay Pascua. Manaña chamuy atinchischu wañuy chay juicio chay Jesucristo pasachiwasqanchisman. Yawarnin hich'asqa kasqa chay cruzpi. Chay perdonawananchispaq huchanchismanta chay yawarnin mayllasqaña huchanchis sonqonchista. Gracias Señor, gracias papasoy munasqay. Tukuymantapas Jesucristo sacrificasqa kasqa noqanchis salvos kananchispaq. Tito, ajinata creespa salvawasqaykuta mana obrasnejtachu noqayku ruwasqaykuraykuchu, sino misericordiannejta. Dios tatajta kapusqa chay misericordian. Ajinata chay perdonta qowasqayku chay wawan Jesucristo pagasqaña yawarninwan. Gracias Señor. Ajinata kay tardepi mañakamuyku kay siervoykipis kutimunqaña, hermanosnejtapis wakinkunapis situacionestapis pasasanku. Dios tatay qan qoy bendicionniykita. Gracias, ajinata mañakamuyku Jesucristo sutinpi. Amén. Gracias hermanos, kutipunki.